Hey guys، كيفكم اليوم؟ اليوم الفيديو حيكون هيك calm, low key, chill, easy for me لأنه I am tired. فاليوم بدنا نعمل rating لكل هول ال10 كتب حسب أول جملة منهم. يعني بفتح الكتاب، بقرأ أول جملة، يي blah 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 blah، يي oh my God، ها كتير حلوة أول جملة، يعني بتخليني إنه أتحمس لأقرأ وهيك. فهيدا صار 1، بعدين 2، بعدين you know. عندي هول ال 10 books ححطهم هون حد على جنب وحنبلش ال ranking. عندي أنا هون طاولة، look، طاولة وعلبة محارم وكتاب كرمال يكونوا الطول ال perfect حتى يبلشوا الكتب ينبنوا من هون. فخلينا نبلش. أول كتاب عنا All the Bright Places by Jennifer Niven, Niven, I don't know, sorry. Okay، ما حنحكي عن شو الكتب ولا حنحكي عن شي، بس حنحكي عن أول جملة. فخلينا نشوف. Okay, is today a good day to die? Okay، بلشنا دغري ب a good one. Is today a good day to die? Okay، ما عم يتخانق مع حدا لل top spot، بس انه هلا هو first place obviously. Is today a good day to die? انه shocking much? The next one is Where the Crawdads Sing. Bro، هلا شفت قبل شوي انه ال author تاعول هيدا الكتاب عم بيحققوا معها بجريمة قتل، question mark. Is she a murderer? Is she not? We don't know. ما بعرف إذا حأقرأه أصلا من بعد هالخبرية، بس I اشتريته already، ف بعتقد حأقرأه، يعني لأنه بدي أحضر ال movie، بس ما بعرف، it's just weird. Okay، نحن مش عم نحكي هون على ال scandals، عم نحكي على ال first line. Okay، first line يعني ال prologue ولا بلش من اول كتاب حقيقي؟ I think prologue. Okay. 1969. March is not swamp. Huh? That's okay. No. Excuse me? بعتقد انه باول كتاب لازم تكون، اذا بدها تكون الجمله قصيره، لازم تكون كتير قويه و shocking، او لازم يطولوها قد ما فيهم كرمال انه يجيبوا اهتمام القارئ وهيك. فانه March، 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 Marsh، مش Marsh، مش March. Marsh is not swamp. Okay, this is last, I guess. Okay، هلا عنا My Dark Vanessa next. احكي عن احكي صار لي حكي عنه 1000 مرة بهيدي ال channel، بس بعدني ما قرأته، ف yay! بس I have plans to read it مع my friend، ف it's gonna be a buddy read, which is fun. فايه، I get ready for work and the post has been up for 8 hours. Okay, listen. This is mid، بس انه the post بصير القارئ بده يفكر هي which post، هي انه في شي scandal على الانترنت، انه هيك، فانه بيعطيكم idea عن شو حيجي. ف it's better than marsh is swamp، ما بعرف شو هي هيدي اللي بال crawdads. ف I think حيكون يعني بال middle تقريبا، شي 5 او هيك. ف it's here for now. Next up عنا The Sun is also a Star by Nicola Yoon. Nicola Yoon، I don't know شو بيقولوا لها بالانجليزي، نحن بنقول نيكولا، فحقول نيكولا. Anyways, okay. Carl Sagan said that if you want to make an apple pie from scratch, you must first invent the universe. Okay, this is good. This is good إنه يعني بيعطينا نظرة عن ال vibe تاعول ال writing وتاعول الكتاب كيف حيكون. يي هيدا حطيت بقلبه oh my God، حطيت بقلبه leaves كرمال نشفهم ونسيت انه حطيتهم فيه. That's great. okay، بعد في وحدة بتذكر، وينها وينها؟ okay هيها. يا it's red, look, oh my God, so cute. برافو روز الماضي، انت ذكية كتير. okay، ما علقنا اين بلا بلشت اعلق على ال first sentence. Oh my God, I'm so distracted اليوم, I'm sorry. ايه، this is good, this is way اكيد better than my dark Vanessa. وهيدا كل شيء حيكون I think better من هيدا، ف this is gonna be second for now. Next up is When Zachary Beaver Came to Town. لنشوف أول شي. This cover is so ugly, it's the ugliest cover I own. فإيه، but just wanted to say that قبل ما أقرأ. Nothing ever happens in Antler, Texas. Nothing much at all. okay، كمان mid، بس على القليلة مش مثل هاي. يعني هيدي بتفرجينا انه okay، nothing happens بهيدا المحل. يعني لحتى كتب الكاتب هيدا الكتاب، يعني اكيد شي happens بهيدا ال town. عرفت شو قصدي؟ ف better than Crawdads، بس اقل من فانيسا، فححطه هون، هو الرابع لهلا. okay، we're halfway through بسرعة. I feel like an idiot. okay، مش الحال، يا ريت من هون كمان نفس الشيء. Oh God. Okay, Turtles All the Way Down by John Green. This is the only book من هول العشرة يلي قرأته. Look at my tabs. عطيته لغنى، دمرت لي اياه. Look at the cover، شو عملت فيه، وما قرأته. ف gotta love your best friend, am I right? Love you so much, غنى. I'm not mad at all. I don't want to punch you أبدا. First sentence. At the time I first realized I might be fictional, my weekdays were spent at a publicly funded institution on the north side of Indianapolis called White River High School, where I was required to eat lunch at a particular time between 12:37 p.m. and 1:14 p.m. by forces so much larger than myself that I couldn't even begin to identify them. Excuse me, are you kidding? شفتوا شو قصدي ب انه يا بدكم تعملوا جملة صغيرة وتكون قوية، يا بدكم تعملوا جملة كبيرة وتفرجينا ال vibes تاعون الكتاب. يعني هالجملة تقريبا 4 اسطر او 1 2 3 4 5 6، 6 اسطر جملة وحدة. فانه I think it's a good طريقة حتى نجيب ال readers attention، لانه اذا ناس مثلا بالمحل عم بيشوفوا كتب وبدهم ينقوا شو بدهم يشتروا، اكيد حيقرأوا اول جملة قد ما كانت طويلة، مش حيوقفوا بنص جملة ويعملوا هيك. فانه هاي الجملة عطتهم شوية insight عن شخصية عن ال personality يعني تاعولة ال main character، لانه هي كتير هيك obsessive وعندها OCD يعني. فشفنا شوي من her personality بأول جملة، ف I appreciate that، وبعتقد انه بتجذب القارئ. نسيت هيدا شو؟ هيدا ال apple pie وال universe. ايه هيدا اكيد اكثر، فهيدا second till now. اكيد ال death one هو اول واحد. okay، next up عنا Wolf Brother, which is a book I bought بركي 2 years ago وما قرأته. ما بعرف إذا حأقرأه، بس it sounds and feels like a winter read، فبعتقد حأقرأه بالشتاء. ما بعرف، don't quote me on that please. ما حدا يقول لي إنه قلت بدك تقرأيه وما قرأتيه، oh my God. ماني مسؤولة عن الأشياء اللي بقولها بال videos. Anyways، أول جملة. Torak woke with a jolt from, okay. Torak woke from a jolt from a step. يا الله. Torak. Torak. What is this? Woke with a joy. Torak woke with a jolt from a sleep he'd never meant to have. شو هي؟ ما عرفتش اقرا، ما عرفتش. ايوه بسابة ما عرفت اقرا. It's fine though. Okay, English lit student over here. Okay. Torak woke with a jolt from a sleep he'd never meant to have. This is شوي أكتر من mid، لأنه دغري بيعطينا سؤال بعقلنا إنه هي شو he never meant to have، هي شو يعني، شو بيقولوا؟ إنه شو he never meant to have، يعني شو صار؟ مين خلاه ينام؟ ليه نام؟ حدا سممه؟ حدا عطاه drugs؟ وقع على راسه؟ ضرب شي؟ يعني ببلش دغري يعطونا questions من أول جملة، وهيدا هي إشارة عن الكتابة المنيحة. I think يلي كان عنده الكتاب قبلي خزق اشياء، بس انه على القليل chapter 1، فانه اكيد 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 oh my God، اكيد خازق، يعني مثل هولي الاشياء اللي بيكونوا بالاول قبل ما يبلش الكتاب كلهم مخزوقين. ف thank you so much, previous owner of this book. Okay. شوي اكتر من mid، فيعني اكتر من فانيسا بعتقد، تحت فانيسا. Okay، between فانيسا وال pie، وال pie يعني شو اسمه هيدا، the sun is also a star. فهون I think it belongs here. By the way، انا عم اقول الاشياء، اعملوا comment انتو كمان what do you think. بعرف انه late انه قلت لكم هلا، بس please comment what you think، انه انتو الترتيب تاعولكم اذا كان غيري. بحب اقرا شو بتكتبوا. Next up is Everything Everything. I really want to read it, watch the movie. I know بقول الشغلة 100 مرة، بس حطيته قدام خلقتي وبعد ما قرأته، ف yay fun. Okay. I've read many more books than you. Okay. Thanks so much. Bye. دغري dialogue. That's an interesting choice. لحظة، بس إذا كملنا قوية. I've read many books more than you. It doesn't matter how many you've read. I've read more. Believe me. I've had the time. واسم ال chapter The White Room، فإنه كله intriguing إنه you عم تحكي القارئ دغري. ف اي مش dialogue، عم تحكي القارئ، عم تحكينا إلنا. This is interesting. ما بعرف وين حطه though، لأنه مش عدل إنه اقرأ شوي بعد أول جملة وأعمل rating حسب هيدا الشي. طيب أكيد أكتر من My Dark Vanessa. I like it. ها okay. My house, my channel, my video, my rules. هحطه تالت. Next up is 1984 by George Orwell. هلا I don't expect this to have أول جملة تكون shocking وقوية وهيك، لأنه it's a classic. بعرف إنه that's judgmental، بس إنه you don't expect a classic إنه تكون أول جملة gripping. Am I right or am I wrong? I don't know. Okay. Epic Arthur Blair, George Orwell was born. لا ها مش هون. It was a bright cold day in April and the clocks were striking 13. Okay, sets a vibe. عم كذب. It doesn't set anything. Okay. هون I'm thinking تحت My Dark Vanessa، بس أكيد أكتر من Beaver هيدا came to town. فا إيه يا الله، كيف بحط واحد بخربان؟ مالي خلق ارجع رتبهم هلا. Okay منيحة. Okay, last book we have, Replica by حقرأ قبل شو وين لورين أوليفر. هيدا هو الكتاب يلي بتفتح من هون بتقرأ chapter، بعدين بتسكر، بترجع بتقلب الكتاب، بتفتح من هون بتقرأ chapter، بترجع بتسكر، بترجع بتقلب الكتاب. يانا يعني أول chapter هو من Lyra's perspective، فمن هون. Okay. On every still night، شو؟ On very On very still nights, sometimes we can hear them chanting, calling for us to die. ليه عم بحب يلي على ال death؟ بس انه this is good. Calling for us to die mean calling for you to die. ليش they're chanting? Is it a cult? Is it a weird group? We don't know, but we're interested to know, which is the point of أول جملة بكتاب. I think this did it perfectly. بس ما بعرف وين بدي أحطها second. That's what my heart is telling me. هحطها الثانية. Okay, we're done. فخليني أقول the final rankings. أول شي عنا All the Bright Places، أكتر واحد shocking وقصير و straight to the point وبخلي ال reader بده يقرأ بعد. عنا Replica، عنا Turtles All the Way Down, Everything Everything, The Sun is Also a Star, Wolf Brother, My Dark Vanessa, 1984 by George Orwell, و When Zachary Beaver Came to Town، و يي يا الله لا oh my god، إذا تفكرت هيدا بالقلب كل الوقت، لأنه لو كان بالقلب كنت أنا وعم بعمل editing حضلني عم ببكي وعم بطلع فيه. آخر شي كان Where the Crawdads Sing. Not a good introduction. فايه that's my final rating. قولولي what's yours. Like, comment, do all the YouTube things, and I'll see you next time. Bye.